mafola. Mitaki tugi fakafaahi ua. Fakaalofa lahi atu ki a mutolu e tau Niue ke he motu nei ko Niu Silani. Po ko fē foki e tau nonofoaga ha mutolu. Ko e higoa haaku ko Sheila Cooper Veseaga Viliua. Afine Fuluola mai he tau maaga ko Hakupu mo Alofi. Fiafia lahi au ke fuhi ulu auloa mo e matakau ko e tau pulotu ha NAFO, ko lautolu ne lagomatai ke he maaga nei ko Okalana, ke he matakau lahi ko Vagahau Niue Trust. Kia monuina e faahi tapu he Vagahau Niue, pihia mo e tau fakatokatokaaga oti kua amaamanaki ki ai a tautolu ke he faahi tapu nei. Happy Niue Language Week, everyone. Monū, monū Tagaloa. Fakaalofa lahi atu ki a tautolu oti ke he magaaho nei. Amaamanaki monuina mo e mafola e faahi tapu Vagahau Niue ha tautolu. O mai a ma haaku tau Niue fakahele ke ponataki tuku taula fakavē mau e Vagahau Niue ke he ha tautolu a tau loto kaina pihia foki mo e ha tautolu a tau atuhau. Amaamanaki ke monuina mo e mafola e hafagiaga he Vagahau Niue ha tautolu. Ko au ko Sione Pita Pamo Polima mai he maaga fakahele ko Hikutavake Mahina Tumai. Iehova vāloto kia monuina a tautolu oti, oue tulou. Fakamonū mo e fakatulou ke he tau iki mo e tau tui. Fakaaue ke he magaaho nei kua maeke ke liu a tautolu ke feleveia ki luga he kupega hila nei ke lata ai mo e tau fakamaamaaga mo e fakalaulahiaga mo e folafolaaga mo e fakamonuinaaga he faahi tapu he Vagahau Niue. Hofihofi atu e tau fakaalofa lahi mahaki atu ki a mutolu oti. Ko au, ko e falala mai i Avatele Oneonepata ko Lolokine ki Motu Pavihi. Tuga nai a ko e faahi tapu nai, ko e faahi tapu ke magaaho nai ke tumau a tautolu e tau tagata Niue ke vagahau, fakaaoga, fakaleo e vagahau Niue. Nākai ni ko e faahi tapu nai ka ko e tau aho oti. Hataki atu mo e fakamafana atu ma tau kapitiga, tau fanau fine mo e tama. Kia tū tokaga e vagahau Niue. Fakamalolō ke fakaaoga e haau a vagahau ke he loto kaina, ke he haau a tau fakaakoaga, ke he gahuaaga, haau a fale gahua, ke he tau poko aoga, ka e mua atu ke he tau fakafetuiaga he taha mo e taha ko e tagata Niue. Hello everyone, fakaalofa lahi atu. My name is Lolokine Kimotu Pavihi. I'm very honoured and privileged to be part of this amazing NAFO team, where we help our Niue communities, especially here in Auckland, to really deliver and use this platform for our Niue community to be able to use and actually immerse ourselves in Vagahau Niue. We wish you all the best and kia monuina. Fakaaue lahi. Ko fē, ko fē, ko fē tautolu a Niue, ke lagaki e vagahau Niue? Ko fē, ko fē, ko fē tautolu ke lagaki e vagahau Niue? Fakaalofa atu ki a mutolu oti, monuina e faahi tapu he vagahau Niue. Ua nimo ke fakaaoga e vagahau Niue, hepe po ke hako e tupetupe. Hello everyone, my name is John. I'm the East Auckland rep for NAFO. Best wishes and happy Niue Language Week. Fakaaue. Haaku Niue, Nukututaha. Niue, haaku motu. Hofihofi atu e tau fakaalofa ki a tautolu oti ke he faahi tapu he vagahau Niue. Ke fakaako e leo Niue, ma e aho nei, ma e anoiha. Ke fakamonuina mai he Iki a tautolu a faahi tapu nei. Wishing you all a beautiful Niue Language Week. Ko au, ko Fuini Hekau, mai he tau maaga ko Alofi, Mutalau, mo Manihiki. Tuku atu e tau nava, mo e tau fakaheke ki mua he Atua, ha ko e haana mafola, maeke ia tautolu ke feleveia he aho nei. Fakaalofa lahi atu ke he tau mamatua, mua atu ke he tau matua tupuna, ko mutolu ke he tau loto kaina, ke he tau magaaho nei, ne fai nonofo mo e pulupulu ai ha kua makalili foki ke he tau vahā nei. Magaaho nei, ko e higoa haaku ko Iluna Mina Alanoatama McKenzie, ti maeke au ke tuku atu e tau fakaalofa mo e tau manatu fakamonuina ke he aho faahi tapu he vagahau Niue. Ti lahi e fiafia ke he magaaho nei ma tau mamatua, ha ko e magaaho kua tuku mai ke lata ai mo e tau fakamonuinaaga ke he tau mamatua. Ke monuina a mutolu oti ke he higoa he Iki ha tautolu ko Iesu Keriso, Iehova he vahā loto, ko e na ia. Tutaloa e tau fakaalofa hofihofi atu ki a mutolu e tau mamatua Niue, pihia foki e tau fanau, tau ikiiki, mo e tau ulumotua. To lahi e fiafia, kua fakalataha e tautolu ke fanogonogo ai mo e fakaako ai ke he faahi tapu vagahau Niue. Tutaloa ha tautolu a tau laliaga ke he tau gahua nei. Ko au ko Angeline Hekau, fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti. Monū, monū, monū Tagaloa. Ke hake pū i luga he lagi, ke heke pū i lalo fonua. Fakaalofa lahi atu ki a tautolu e tau takitaki, tau tupuna, tau fanau, tau matua fifine, tau matua taane, a Niue Fekai. Kua omoi atu ke he faahi tapu he vagahau Niue, ke omoi e ha tautolu a vagahau, mo e vagahau ki kaina, vagahau ke he tau faahi gahua, vagahau ka o atu he aoga. Kua omoi atu fakalahi, fakamalolō ke lagomatai, ke puipui e ha tautolu a vagahau Niue. Ko au, ko Meke Ikitule, hau ai he maaga ko Tuapa, mo Hikutavake. Fakaaue lahi. Koli mai! Koli mai!